Ayango dadu. Eko. Hello guys, mela phailaijak chwng. Oro mela. Khumulwng mela o, Khumulwng Christmas mela o. Oko auto rok mano oro. Lottery thwngkha hwnkhe auto manai ta. Tamani bwkhai thengnai tongkha swk. Ma phone. Iko nwng charwkmani apple chem cherum jat. Sinokni hai, abo dam se. 180 rok nai. Bible KG. Kapar nai na mangka. Bible kapar nai, amo sakis phailiya, Bible kapar nai mane. Oro manu na, o dogano man. Bible da? Our awesome God. Ang tangwi manu, bo mai khe sini. Ingkhe paijamo. Ang tang khaisa. Sungkhe tamo nai ta nini guitar tongo. Guitar bai amo. Guitar bai abo. Keyboard bai se. Keyboard bai da. Gan ni bumung swijak, hingke oro gan bai tamnai amo swijak. Rwchap khana? Nokhe komolok phalo. Google Pay rok khaimano. Noi sakalo omo bang. Bwswk dam sido. Dam dum sijak kwrwi. Ko ayango dadu, eko boi nai tongo, bo saimaya chwng video tisangmani Bible rok nai tongo. Ai nanu, nwng mela phaibai ma tong? Belai tongthogo, o mela phaiwi. Belai tongthogo. Kisa kwchang kha ta. Kisa kwchang jak kha nana khe. Ego, tabuk khe piyaj sok paikha. Program chengwi tongo. Sarik wngkha hwnkhe program chengnai o jaga o. Bui mwsanai, gan rwchapnai. Oro hwnkhe chwrairok sorai mani. Chwrairok thwngjaknai. Tei chikon nai di. Takhuk. O takhuk bwswk bo? Eh? Eh, omtwi tu wani ni dai. Eh, omtwi ta. Mokhe, dada? Ha? Omo 260 taka phalo. Fix rate? Kar so jor dit lagi mano. Tam sabo, oh, light jana, light kwchwng ri mano. Ni khum pai tong pi song na legena. Mo tisa chikon mokhe? Pikhe komo hai pai nai mini white color ya hwnkhe pai abo. Bwkwi ko strawberry. Light, light. 30 rupees. Iko, ahai, amro pai me ba. Amai tongo bindro. Khana lamna sina. Yamna ri. Iko guys, ang sweater kaisa pai tubukha, ani sweater rok kwrwi hinwi nai. Iko church o thangphuru rignai rok bai kannani hinwi nai ang pai tubukha ta. Hinkhe chwng Bible rok bo pai tubukha, ang kaisa paikha, babu kaisa, bai kaisa paikha. Hinkhe tai ama bai ang hwnkha hinkhe Bible cover chini kichik thangkha bwla sitra sukha hinwi nai chwng Bible cover rok pai tubulaikha. Hinkhe ama top kwnwi pai tubukha bini kanjaknai kwrwi hinwi nai. Hinkhe tai rignai paina hwnmani ama bo rignai naithokjakliya ta, am bagwi nai bo pailiya tai dam bo khapiliya ni bagwi bo rignai pailiya, top simi pai tubukha. Tini ni bagwi video aswk jora wngsinai, haino hai malai phinai kwtal vlog o, tai je kwtal rok hwnkha khe subscribe khai ridi.